aye ukubango kobwata abana bawo n'omong'ina aye ukubango aikiria amaki ogatominyoki tukenda kumenya aye emechi omwana kira aye toiranire ukubango one ti oboremo ogatominyoki tukenda kumenya emechi toiranire togochikonya muna n'oboremo omenete asitore tokobera arabu mocho gotema mamang'ana ati omwana omomura abana abesike igo intu nabakitore intu tari bana tata nokore igo chagosomera mama igoro omwana omomura kobwata abana abaisike babere agwa ntari bana torakora buya aye baba naki oregeiga oboremo nagorete oboremo kwagorete okomete obonte oboremo kwagorete nomete nagikonye tore ngaikonye tore abo tinkomanya onomete ntato ominto abwata abana babere n'omong'ina timaiti kousu abana seng'encho nchemete tabwati family nomete oyo ntato ominto abwata abana babere n'omokungu nchemete tabwati family omete tabwati family makori tigwantebete tobwati family obwate family n'abana abana nyigote omwana oyo omo nasire tokorukunya beta arafu kokoteba tobwati family kobwate family erengiye iga n'abana bankayote tebagende kayote tabana abagende nkwata chibese chiane omwete chibese irenge echo 1800 aye baba ngose netikero kumwa chibese echo no twaringe nchenere kero namwata chibese aye nere oyete tigango tebi oyete oyo matako chibese chao makori ing'obegete esei muna ncho omong'ina oye narengo bamura bamwe abomba arengo ing'obegete esei nere bwe kobegete sei ya seng'encho nchatebe tabwati family I'm so surprised korabwate family buneye so makori onge chibese chiane or else chibese ntaite tokong'aina ng'atu bwati family I remember very well nikikuuliza ebole mobomboro obuyaboli wantebi ore straight forward kumbo obwate family gaiga arafu kunya kobisa onge chibese chiane or else na kuaminiti sana na wanda beto bwati family nga kuamini kikagera ngacha kugoro bole mubwogo kurumo isonde nkoro yanyitire ekongita anyo bole mobo mbuli bweke maene igungo tebiga ntete chibese chiane ujuna deal na nani ndata chibese chiane onye toko nga chibese chiane ngugo siekirande ngugo siekira na kuna mwenye atakutoa ndani na koire chiwiki ibere ongiraneri 800,000 chiane kama uwezi nipatia utajua mimi ni nani muone Aki pole mna nako gose kana kirusha magana ya digime de bro ya teme kugambe point ile nchine kwa kitata kwana andonye kuga mangana yo mwere tata kwana usinkwa iwa umuro na uranyorenga kutochesera akili twins at the end onyare ni mtugo fight gaiga tukwanga na posa na ndi ntuna manyinga ya yani koraiga toko bako atubwatira ne boshebye bongo turatiga tukore ibintu byamana kuingana injera na murusiti gari hasi na mwitereti kanga gartanege sinara cheka sinara akebege terebe katari agachire awo bwetoko awo bweterio tukato tebe mwango che kumuitari ndigakia ona kine gastu engo mete besanere ko gaba kine bo chise tuwa tangera na meanga tebe beste ko ngonya ndosi anda wo mbuya lakini to basa kuwa babo na boniga kimudota yo kenyoreke kemen ndabi ngo buna doko rotina tina ko tonya gotwara wasi ibona ntokora swata bankere byokuruko nje nanje sege zonguri kinya beta bata no meta so simi atiri goswa hari mteje ko tukori na muri giri mara mangi sana simaye konte bitari gotoka akwete enamba ya nange bone chine bitari gotoka agato kumanya na igeto stegeti yori akobwete umate na boko kwa tia tukorega kere tango tigere namba yane bose no meta so etu komoro sio kesio vaida ungakire simu ngayire no bate simu tubwate simu dika sisi me yawe yani nati komorero
Agono ntokonyana. Tiango tebia, tiango tebia kwatiro moto. Nanga kwatiro moto. Oyo chirego chiago. Ogoteba ngokaoni oboremo. 800 okaoni oboremo bwe sokoro ga no bwateri bagali okaoni oboremo bwe sokoro. Kaichi bese gosebana ne roni chia kwabugori. Kaichi besa chire me ukoga ne ibungosu kuna kaichi besa chire. Imbabo gwanchi kugwa chetu kunya korageri mukimoga ari kwaru runda kwagenda gucha kitengera okumnyoka nchi kugwa kirisi muga kunga ngangitengera karati komongno besa tobwati kwanza umugambi ngo koligyali inje ukocha komnyokiga no more kibino kenda umugambi no take irole kwantetyo ukocha komnyoki no moroga komnyoki ambuone na ire nirega tarire isigo mukungu yago cha kugora boli muga no ndiga muno mukungu bwechinguru boye utene no bolo kabisa ne chinguru tachetense boli mombo yokon kwenda kwa chief ukobe kumamenyo yegeteli bakoga gotero echera nera kugenda akada ge bitume byo mama bitabwati ngende ali bakeke uyateke iga kene ngiya go chakokora gangacho kwenda ali ngacho kolenta baba gwanchi kunga na ugakoni chibese imwana irete school muna ne itachira ingitachira inkasiboro kini ngo mama ingitachira ngasominya betone nkamotabuki bitutu ane amasomete nkamotabuki chibese go chakoni ubule mubwe sokoro ge gaga nga no bule maoni ringa bona ko aralia ate konyare kana pi bitutu ane mama tiga aya makaikero umugambi na cheto ninde bono ngura nando pio box bo mweli pio box bo mweli ka amanye go chokwa amanye kura iniswa amanye kuroberi amanye kubangwe bice abangwe boko byuka chinya unye chuka arabo nankomorora gaiga mama kumurabi ata batabwati mumura nche bono mumura senge ya beta no mati no mwoba kwaite kia iga mama ta kumurabi no nyene megati yari gotorenta ku nayo yago tanga ngahe abana bane ngarentire megati yago tene chiko tuchinda bisali abokora to kuri megati to tabwati ro ne nyomba ma bono utinire nyomba se ngapa pio box wo mweli pio box polisi bate ekengeli go sekeru inje no monta mwage to no manyete amatigai ada gocha omuga ko ibona to mubekira bona chonjo tigai wo mweli straight muga katari gocha straight ya wo mweli ntentie to bona tigai aye ngani to bona ngotiri go yaga ani go ngotiri go yabona na ebuchingu bona ngocha ingotuma nyaire chinguru ga ngocharuka kene nkiya utakotega acha koni buli mubwa nenje inche okoma kwa serikali no gotambe gukora bari gwikeri bakasa kare ngoro imana ni cyo imekomo gumuyore gocha komutiri kwa matareka igoro iga amanya konyoro swate ngambole mukia bwati eso ukoro kwanza tigana enda bumwe kumutangane rwata kunyu masabikia Sugata batwatsi mutiga to bangera mutenoro rumwinari mutege to mutambo mataksongo amete mataksongo no korokana ekona mwinari abu chumatatu ntegete chinsa inyiga oje tomera negari tomera ne twende baka sobo nyabeka ega kyonse no metso onkyoro harafu story nago tebigoro yake muntu ninje naye orenga babiri ono ko mistake manye ntutwachire I promise teaturu santo kumanya sana no gwata bate yange ntoko nasino ayo stai yange iga teaturu ga mandi yo keep promise yi sanne tomera no sawa tu abarende ingweba